baboy, baboy. Sarap buhay mo dyan, ah. Ano? Huwag mo naman lagyan ng ganun. Ay. Gusto niya, andar-andar, huwag daw i-stay. Dahil na yun. Wag, may hilo eh. Para makatulong. Wag. Tinaano ko na rin eh. Uguyog ay, andar-andar mo na lang. Nato. Para umiga yung mundo. Ala. Sarap buhay na, ganun pa yung kamay oh. Ala. Uy. Ala. Ayaw mo, parang may mundo, ha? Umihino ka. Ganun-ganun mo lang. Andar-andar lang, be. Ah. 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 Bulaga. Bulaga. Ano? Ha? Sarap buhay, no? Oo. Bulaga. Bye-bye. Bye-bye. Bulaga. Bye-bye. Close open, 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 Plus open. Plus open. close open, Plus open. Ubus mo, itapon mo yung basura doon. close open, close open, close open, close open. Bilang eh. Okay. 1. Tignan mo, pinagbibilang ko. Plus open. Close open, close open, close open, close open. Hagi, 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 hagi. Bajam. Hagi, agay na, agay na. Andun na. Hindi mo ako ng ano, titig-tigil. Dalawang sinisigil tayo. Bulaga. Ano? Dalawang Bulaga. sinisigil tablet sa medyo lang. Dalawa rin. Pagpipiso lang nga. Pagpipiso lang yun. Bulaga. Bulaga. Oo. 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 Ano? Wah! Wah! Ay, sus. Ay, sus. Ay, sus. Ay, sus. Ah. Bulaga. Duyan na, duyan na. Duyan na sa water ang baboy. Duduyan na